Хэтини хүрбалта күнүттэн ахсынньы 5 чыһылатыгар дылы улуустааҕы инбэлииттэр декадалара хаҕаланна. 10 күннээх декада. Бу декада традиционно хас сыл аайы ыытыллар. Бүгүҥҥү спартакиадабытыгар уопсайа 13 команда кэллэ 105 участник. Холобурга былырыын эмиэ 13 команда кэлэн 126 участниктаатыбыт. Быйыл балаана 105 ол аата иһин эбиллэн эрэр эппит наада. Уоннаттан биһиги доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорбут бу спорт бары көрүҥүн үрдээх сэҥээрэллэр. Бу сырыыга биһиги урукка төр волейболу иҥкиллэр буоллахпыттан быһырыыга барыта бу настольнай уонна напольнай оонньуулары киллэртээтибит. Паралимпийскай көрүҥнэртэн бу бочча, коронхол, иин диэн көрүҥнэри, хаҥа көрүҥнэри иҥин киллэртээтибит. Бу көрүҥнэргэ дьоннорбутун арыычча элбэхтии ахсаанынан кытыннардыбыт хамаанда айыттан. Ол иһин дьоннорбут үрдээн интэриэһиргээннэр кыттан эрэллэр, күрэхтэһиилэр иннилэринэ биһиги эмиэ кинилэри эрдэ бэлэмнээбиппит, кыра күрэхтэһиилэри эмиэ ыыталаабыппыт. Ол иһин бу көрүҥнэр иһин билэр көрүҥнэрэ. А так буоллаҕына оттон бу спартакиадаттан биһиги оттон эмиэ бастыҥнарбытын талабыт, таламмыт эмиэ мантан кыһыҥҥы помещение чемпионаттарбыт буолаллар. Ол онно дьоннорбутун талыахтаахпыт. Ол кэнниттэн дьэ барыта улууспут командата кыра-кыралаан хитэриллэн уопсай улуус командата тахсан кэлиэхтээх. Бу 10 күннээх декадабыт күнэ барыта күнүнэн тыырыллан турар. Ол эбэтэр бу 10 күнү быһа барыта мероприятие икки республиканскай конкурстаахпыт быыһыгар итоги года киирэн турар. Онон чэ 10 күммүт олох насыщеннай баайтык барыахтаах. Уоннаттан бүгүҥҥү спартакиадам обществом чилиэннэригэр, спартакиада кыттыылаахтарыгар, обществом чилиэннэригэр барыларыгар оттон, конечно, кытаанах доруобуйаны уонна туох баар бары кэрэни, үчүгэйи баҕаран тураммын, ким бэлэмнээх ол кыайдын диэн баҕа санаабын этэбин. Боччо диэн көрүҥүнэн дьарыктанабын. Дьарыктаммытым отто иһин ыраатта соҕус. Онно бу кураахтаа дьэ биги элбэх нэһилиэк кытта кэлбит, кыттааччы элбэх. Үчүгэй иһин дьон элбээн иһэрэ, көрүҥ хайдан иһэр. Үчүгэй баайдык. Тана оонньуубут. Россия курахтаа дьүгүм хаста даҕаны онно онно республикаҕа им постоянно кыттабын. Онньоон киирэн бардахына смыслын биллэхинэ, брааволатын биллэхинэ үчүгэй баайы көрүҥ. Киһи оонньуур атта. Туох да ыарахана оонньуу. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорго спартакиадабыт саҕаланна. Сыл аайы бу Мэҥэ Хаҥаласка маннык оонньуу буолара олус үчүгэй. Ламтугаттан хамаандаҕа кытта кэллибит. Мин буоччаҕа оонньуубун, икки сылбын быйыл оонньуубун. Бары инбэлииттэр маннык кэлэн кытталлара олус үчүгэй. Сыл аайы маннык тэрээһин буолара, буола турара олус хайҕабыллаах дьыала. Дьиэҕэ олороннор олорор дьон кэлэн манна сэргэхсийэллэр, оонньууга үөрэнэллэр, дьону кытта билсэллэр, көрсөллөр. Ону барыларыгар биһи үлэһиттэрбитигэр барыбытыгар махтанабыт. Маннык өрүү тэрээһин буола турарыттан барыгытыгар доруобуйаны баҕарабын, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, этэҥҥэ буолууну баҕарабын.